Ажәытә аамҭа иаҳзыннажьыз ахҭысқәа, аԥсуа ҭаацәарақәа рыхныҟәгашьа, рыԥсҭазаара, усҟантәи аамҭазы ирыԥгылаз ауадаҩрақәа, ирымаз аихьӡарақәа, абарҭқәа зегьы ртәы ҳара ҳхаан аҟны, ҳдырраҭара «Асас». Аԥҳәыс хаҵара, Арасаӡыхь ақыҭа ииз Ҵылкиа Роза Кәытат-иԥҳа, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Аҭаацәа рацәа срылааӡоуп, аԥсуала сааӡоуп. Ани аби абас еиԥш ҳрааӡеит жәеизаҩык ахшара, аиҳабы, аиҵбы, даҳдыруа, асас идкылара аԥхьа инаргыланы иаҳдырҵоз убри акәын. Сара гәыгәым сзышьҭыхӡомызт, исыркны астол санаддыргылоз. Аха иаҳдырҵаз ала иҳазҳаит, иаҳдырҵаз ала ҳауп. Ҳқыҭа ҩыџьараны ишоуп: Арасаӡыхь Лбаа, Ҩхал, Арасаӡыхь ҳәа. Убрахь рахәы ааӡарҭан аамҭала. Сара саб Ӡаӡ Дарсалиа диаҳәшьаԥоуп. Ҭандел Дарсалиа ҳәа дыҟан, уи адагьы иара саншьаҵәыҟьа иабхәа иакәын. Убырҭ рҩыџьагьы ааидгылан, Арасаӡыхь ауаа нхо иҟарҵеит. Арахә ааӡарҭан, аха ҩ-қыҭакны иҟарҵеит ауаа нхо. Ҩыџьаран ашкол ыҟан, хыхьгьы ҵаҟа Лбаа ҳан иашьҭан. Бжьышықәса анысхыҵуаз ашкол ахь сцеит, Лбаатәи ашкол аҟны. Цаца Ҵабриаԥҳа, Фына иԥҳа, первый класс слыдылкылеит, лара дыҷлоутәын, аха Қапаа дрыман Арасаӡыхь. Сара снапы сынкны аӡәгьы сеимырыҩӡеит. Сара ашкол аҟны саннеи, аҿҿаҳәа саԥхьон, сыҩуан. Хԥа рҟын сантәа, хԥа рахь саниас, ушьҭа егьи хыхь Ҩхалатәи Арасаӡыхь иахьашьҭоу ахь сиасит, сашьцәа еиҳабацәа уахь иныҟәон. Аамҭала зны 10-ҩык ауаа аҩны ҳаицдәылҵуан. Сара сшьапы сықәыргыланы, шьапыла ашкол аҟны сымцаӡацызт, сашьцәа снеимда-ааимдо рыхәда снықәыртәаны ашкол ахь сыргон сахьынӡахәыҷыз. Уи нахыс аҽы сыцрааӡеит, аҽы сыман. Аха аҩада убрахь ашкол ахь саниас, уи аҽымҩаҳангьы ыҟамызт, абахә ҳаҿысны ҳцон. Саб ҳанааскьеигоз ыҟан, ҳаиҳабацәа ҳнапы ҳанкны аиҵбацәа ҳаныргоз ыҟан, аха сара Арасаӡыхь ашкол нагӡангьы саламгаӡеит. Сан сеизҳауа саналага, ф-класск раҟны стәан, ашкол самхны сашьцәа агород ахь иахьыҟаз ахь иааганы срылҭеит, ари шәаҳәшьа шәара шәнапы даныз, шәара дыжәга, ишәҭаху лшәырҵа ҳәа. Тҟәарчал иҟан училище, сара экстренный экзамен сҭиит. Усҟан аа-класск, нас, ихарҭәаамҳаны иахьыҟаз, Тарба Махаз директорс дахьамаз, пятая средняя школа аҟан экстренный экзамен ҭины, аа-класск ртәоуп изгаз. Сан илхылҵыз Ашәбаҟа иашьа дсыман. Гәыгәлиа ҳәа, сашьа еиҳабы иԥҳәыс дврачын. Убри снапы сынкны сылгон, изакәу сыздырам, аӡәны сахьрымаз акәу, схы сақәиҭны ҳан сааӡаӡамызт. Дара иахьырҳәоз убра стәан, дара сахьынарышьҭуаз снеиуан. Ну, схәыҷра ԥшӡаны ихааны исхызгеит, убыс-убыс аӡахра сҭалҵеит. Нас убри аӡахра сыԥҟаҩны, ну, ахацәа рымаҭәа, еиқәа, акостиумагьы, аԥсуа маҭәа, абыргцәа рзаҳан ахҭырԥа иныдкылан, усҟантәи аамҭазы, убри сара санаҿу аамҭазын, ақәыԥш илзымдыруаз са издыруан аҳәынҵәра еилаҵара. Абри Дом культура Тҟәарчал аԥхьа ателье ыҟан, убра аусура, апрактика уа сахысуан, аусура саналага, 18 шықәса схыҵуан убра аусура саналага. Адом культура садҳәалан. Нас акәашаҩцәа, ашәаҳәацәа рформа ирласны ирыԥсахуан, рҳәынҵәрақәа уажәы-уажәы еиҿышәшәон, иҟазҵоз дрымаӡамызт. Абри сара иҟасҵоит ҳәа. Ианысҿыҵәҟьа, мчыбжьык аҟан, 2 сааҭк сара дара срыдҳәалан. Сахьӡон рымаҭәақәа, рҳәынҵәрақәа аҟаҵара. Уи азин сыман. Сышнеи-шнеиуаз сара сыжәлантәык Аҟәа аӡахра аучилишьче аҟан, директорс дыҟан, абни сылгәаԥханы Аҟәаҟа салгеит. Саалгеит, аха сара аус зуан, ну, аҵаҩцәа сыдыскылеит, аха исыхьыз абри ауп, сара ԥсыуала сааӡоуп, ԥсышәала сааӡоуп, иаҳҳәап, убыс. Егьи абжьарак ахәыҷқәа нас дара рхатәы зҵаара сырҭон урысшәала. Саргьы схатәала ирасҳәар акәын, сара урысшәала ус ибзианы ацәажәара сыздырӡомызт убри аамҭазы аҳаны, сацәыԥхашьан иахьысзымдыруаз аҳан сусура нсыжьит. Убысҟантәи аамҭазы аҳан ҳамлакы ҳаԥсны ҳадырцәеит ҳәа исызҳәом. Лагалас ирымаз арахә рацәаны изанын саб. Хазы аџьма иман, хазы ауаса иман, аҩны ажәқәа ҳаман, сан цәгьала илыдын ашәишәиқәа, аҟызқәа, акәытқәа. Аха сан цәгьала џьабаа ду збаз лоуп, сан дыҷыпуаԥҳан, дыҷлоутәын. Кьарантыхә Џьапуа ҳәа дыҟан, иԥҳа лакәын. Дҳақәцәҟьаргьы, ну, ҳан ҳа ҳлызгәаар азин ҳамаӡамызт, лџьабаа цәгьан, диашан. Амала ҳа зегьы аҵара ҳҵар лҭахын, цәгьала дҳавагьежьуан, цәгьала, аха абри амҩа ҳанымызт. Убри аҵара азыҳәан сашьцәа руаӡәы ашкол дҭалеит, ушьҭа бжь-класск ара-арас аӡыхь даналга, Ҷлоу дцаны ҳаншьцәа рҟны ашкол далгеит аӡәы. Егьи Тҟәарчал дҭалеит аӡәы, даҽаӡәы, нас уахынлатәи иахь даныҟоу, ҽынла аус иуа, абас, нас уи лара илыцхрааҩцәан, нас абри лара дысуан, лара дԥон, лара дӡахҩын, лара абри ауаа ирзыҟамҵоз лара иҟалҵон, абымбажә лааганы абымба лалҵон сан. Абымба аалрыхуан. Убри зыԥштәы рацәаз ашәыгақәа аалхон, илхахон, убри ара ирацәоуп, сара ҳахҭыс рацәоуп иҳәатәу. Ҳара ҳаб ҳан лаԥхьа аԥҳәыс диман аҭырқәа ҭыԥҳа. Убри лаб Ҭырқәтәылантәи илзааигеит дызласуаз, абарҭқәа зегь злаҟалҵоз, ауарҳал лара иҟалҵон, ампахьшьы хаҭа лара илсуан, лара илсуаз аматериал ала амаҭәа лӡахуан. Лара лзыҳәан уахынлеи ҽынлеи еиԥшын. Даара дгәыбылҩын, лиашьарахь акы рыглыжьуамызт, уахь акы лаҳар дыҩны дцон, аӡәы дизыԥшуамызт, даргьы еибаҭахын цәгьала, аиҳәшьцәа ԥшьҩык, ҩыџьа аишьцәа лыман. Лара зегьы дреиҳабын аҩны даҟан. Ҳаиҭынхара бзиан, уахьгьы саб иганахьгьы фҩык еишьцәа еиман, раҳәшьа заҵә дыҟан. Саб иан Дарсалиаԥҳан. Егьабжьарак иахьмчымхараз инхон, аха саб абри аҭырқәа данига, убри инхон, аҭырқәа ҭыԥҳа данига, даара аԥҳәыс бзиа, аԥҳәыс ԥшӡа, ахарзаман диман, аха убырҭ зеицнымхаз, иҟалаз сыздырӡом, убырҭ ирхылҵыз ҩыџьа. Ҳара ҳан илхылҵыз џьаҳшьон, сара 14 шықәса схыҵуан, убырҭ ран еибабон сани лареи. Ҳашьцәа рабдуи рандуи, нанука, бабука, абас ҳрышьҭан. Сан лҟәыӷара акәу иҟазҵаз, рымаҳә цәгьала дырҭахызу, саб даара хаҵа ԥшӡа. дкьалантаран ҳәа сызҳәом, аха ажәытә ахаҵа наган. Абарҭ Маршьанаа ирыцыз уаҩԥсы цәажәоит. Ирацәаны ажәаԥҟақәа саб иҟынтәи ирацәаны иаҳдыруа абриоуп. Ҳаизигон, ҳаилаиртәон, ҳӡырҩуан. Абас еиԥш ажәа исхамышҭуаз ажәа, сыҷкәынцәа, дад, амамзар ҟалар ҟалоит, шәақәшәар ҟалоит мышкызны. Ауаҩԥсы иҟны шәымҩахымҵын, аԥара аԥсахра иахьӡузеи, дбеиоуп, абри аԥара имоуп ҳәа шәиднамгалан. Ибеиан ирыцҳахаз иҟны шәнеи шәирманшәалоит ҳәа. Абри ажәа ҳаиҳәон ҳаб, ани абеиа шәишьҭамлан, ани арыцҳа, убри дбеиан анкьа зны, игәы беиоуп. Ирҳәо ажәа иаҵанакуа, убри уара еилукаанӡа, убри изиҳәеи ҳәа уҳәоит, аха уара уанақәшәалак, убри уара ианеилукаауа, сара сыԥҳәысуп, нас са сырҿакьакьан, ауаа срацәажәо, еикәым сҳәауа, ус аикәым са сџьыба иҭасҵоит. Џьаргьы ицаӡом, иара са исыцуп, аха аҭак асҭаӡом ауаҩы, абри изылҳәазеи ҳәа. Иарада ԥсыхәа анумоуа ыҟоуп, убри ажәаԥҟа ҳәа иҟоуп, убри зегьы анихнаҵәо ыҟоуп, убри зегьы иаармарианы уаналнарго ыҟоуп. Саб зехьынџьара абри, чароума, ԥсхәроума, ҽаџьароума дызҿыз тамадан. Иажәа ԥшӡан. Иныҵакны ибжьы хаан саб, иныҵакны ашәа иҳәон, иччашьа ԥшӡан. Абри саб, саб сҳәалоит, уамашәа ибымбан, бзиа дызбон цәгьала саб, иқәра дуун, аха иқәра узиҭаӡомызт. Азыҳәан зегьы рҟан ихы неигон. Уажәы ҳҳәап, сара саншьа иҟан даннеилак, саб, ҳаицны ҳаннеилак, симан дцалон. Ҳаицны ҳаннеилак, оҳ, абаҭа, Беслан дысзааит. Аӡәы Баҭаҟәа ихьӡын, аӡәы Беслан ихьӡын, саншьа ҳаннеилак, абас еиԥш дҳадаҳкылон. Иабхәараа иҭахын цәгьала. Егьи аԥхьатәи иабхәын, дад, дуаҩԥсы бзиан, иабхәа даара дуаҩԥсы бзиан, уи сихаануп, рымаҳә дшырбац дырбон. Ларагьы дсасны даҳазнеиуан, уажә иаҳҳәап, нас, аха сара 14 шықәса схыҵуан, сашьа сан дшылхымшаз анеилыскаа. Уанӡа сара убри џьоукы дырхылҵит ҳәа исыздыруамызт. Абас илбон лара. Ран изхылҵыз ҩыџьа сашьцәа, ҳан ҳәагьы ларҳәогьы смаҳацызт, мама ҳәагьы рҳәо смаҳацызт. Бара сан ҳан, са сан лзыҳәан, бара сан ҳан, абас илцәажәон. Сан хәышықәса ацәарҭа дықәын, убри сашьеиҳаб иԥҳәыси иареи рнапы акәын, ҳара ҳалкьысыр иуӡомызт. Ахаара лҿан цәгьала, цәгьала ауаа лыцын. Иахьа ахәыҷқәа ашкол ахь ицоз ҳгәашә илсны ицон, илыԥхьаӡон ахәыҷқәа. Игьежьны ианаауанӡаз убырҭ идлыркышаз афатәык ҟалҵон акы. Закәтәызаалакгьы акы ҟалҵон, ари уара ики, ари уара аҩнынӡа унанагап, ари ҳан абас дырԥылон. Сан даныԥсыз атәым хәыҷқәа дырҵәыуон. Зегь хьӡык-хьӡык рыхьӡ лҵон, зегьы абас Исраангьы длаша ԥҳәысын. Агитара бзиан дыхәмаруан, ачынгәыр дыхәмаруан, ҳаҩны ашәаҳәабжь дәылҵуан. Нас ашәа ззымҳәозгьы ҳаҟан, изымкәашозгьы ҳаҟан, аха иҳалалааӡон, ишԥасҳәари, лхаҵа ерманы ҳәа иалҳәон. Уа, ерманы ҳәа ҿылҭуан, иагьарааны дмааиргьы ҳабысҭа ҳадтәалан, икналхӡомызт, ҳаб дҳаламтәакәан акраҳфаӡомызт. Рыпату ақәҵара даара иҳаракын. Абри абжьыҭира ҳан ианыҟаз анкьа, нас уажә еиԥш иҟамызт, лҽы кәадырны аседла ақәҵан иааган инаиргылон, усҟан амазонка ахьӡын аиубка. Хыхь аҽы зегь хнаҩон, иаалшәиҵон, иаргьы иаԥсуамаҭәа илеишәҵаны, аҽы иара иҽы длақәтәан, абжьыҭира ҳаицон. Иҟалон, март азыҳәан асы нышьҭаз иҟалон. агәашә аартны иԥҳәыс аԥхьа дҭаижьлон, чоу ҳәан абри аҽырҩны агәара данааҭалалак ҳан ҳлеигәырӷьан ҳанҵәон, инеицҭыҵуаз даара уреигәырӷьартә абас иҟан. Саб уааишь унеишь ҳәа апартиа далан, апартиа аизарахь дахьцоз, данаауаз аума, даара дицклаԥшны длышьҭуан. Сашьеиҳабӡа иԥҳәыс Габниа ԥҳан, саб абни асқам аҟны дықәтәозҭгьы, лара ахаан убри асқам дықәтәаӡомызт. Иара иҟынгьы ҿылҭӡомызт. Сара сахьиаҳәшьа заҵәыз азыҳәан, лыҷкәын еиҳаби сареи ҳаиқәлацәан, шәара ҳакәын дызсацәажәоз. Бара абри шәара, шәара зыбҳәои, сышьҭахь аӡәгьы дгылаӡами, са схәыҷӡами, бара Валина ҳәа анысҳәалак, бара баҳкәажәуп ҳара ҳзын лҳәон. Сара ахьӡ ҷыда исымаз саб иашьа иашьцәа рыҳәса рҟынтәи ҳа ҳкәажә хәыҷы дааит, схәы ҵәахон зехьынџьара. Ани сахьаӡәы заҵәык азыҳәан акәзу, сыздыруам, аха даара бзиа сырбон, аԥсуара ҳалааӡан, аҩны саб дааҩналар аҭахӡам ҳан ҳҩагылон, ҳаихаҵгылон, уи ҳарҵан, уи ҳан илуӡомызт. Сара абыржә сахьыҟоу аԥсшьацәа рацәаны исыдыскылоит, 60-ҩык аԥсшьацәа ансымоу ыҟоуп. Урҭ аԥсыуахарц егьрыгӡам са сҟны. Ҳарҭ быԥны џьара ҳзаангылаӡом, ҳбышьцылеит рҳәоит. Цәгьала зны-зынла абас иҭрыжьуеит, иаарышьҭуеит, ателефон ала иаарышьҭуеит, аԥсуара иацназго даҽа нациак ыҟам ҳәа. Ну, иҳаларҵаз сылоуп саргьы, ачеиџьыка сымоуп. Ауаҩы дааир, ус, аԥылашьа здыруеит, сиԥылоит, егьабжьарак, ишԥасҳәари, уажәтәи аҭацацәа иаарго раагашьа иашаӡам. Уажәтәи аҭаца агәара дҭалаанӡа дырцәажәоит, уи иԥшӡаӡам. Хәыҷык ҳацәхасит аԥсуара. Аԥсуара, аиҳабра, аиҵыбра, абри ҳаназхәыц, дасу илымшо аԥсуара аҟны акгьы ыҟаӡам. Дасу илымшо егьыҟаӡам аԥсуара аҟны. Иҭаххар. Даара ҳарԥшӡоит, даара ҳӡырнагоит. Аӡәы иҵас ҳаҵашьыцуа ҳаҟаӡам, иаҳхаҳмыршҭыр. Убыс рҳәон са саныхәыҷыз, бшьапы ааихганы Ешыра банынахыс, баҳбом ҳәа. Сҟазшьа сҟанаҵо, мамзаргьы сахьнанагаз срықәшәо, сара сқыҭа еиԥшҵәҟьа иахьыҟоу снанагеит. Лӡаа қыҭа, Пицунда уахьлалсуоуп иахьыҟоу, аха сара сқыҭаҟны сыҟоушәоуп убра сшыҟоу. Уа уеиҳабы уимацәажәозароуп уахь. Уи ииашоуп, санхәа исыдылгалаз акгьы сацәхьамҵӡеит, исыдылгалаз ҟасҵеит. Иҟан убри аҩыза аамҭа, санхәа аҩны дыҟамкәан, иахьа бжьынтә абысҭа анызуаз ыҟан. Уи абысҭа ушьаҳа бызҿу са сахьнеиз исдырҵеит ауп акәымзар, ҩыџьа-хҩы рхәада са исмуӡацызт аҩны. Уа сабхәа дисирҵеит, абысҭа ушьа дсыдгылан, ҭаца лбысҭа фара ҳаинеиуан, иара иуан, исирҵеит убыс еиԥш. Иааиуазгьы аӡәы ихәы ықәымҵакәан дысмышьҭит. Ҭаца ҳагьы аӡә дырзаамгеит ҳәа рҳәо иҟасымҵеит уаҟагьы, аҩны избаз ауп. Иацысҵаз мап ацәысымкит, ислырбаз, ну, лгәахьы снеиртә схы ҟасҵеит. Урҭқәа лылан сан цәгьала, агәыла, асас дааир аԥшәма, ани асас дшицәажәоз, лара дцаны зегь ҟаҵаны, илымамзар ари илымазганы, дыцхырааҩын, лара абарҭ иаҳхаршәалан асас ихәы лыман. Жәларак ҳахьыҟаз иаҳхашәалан, есрангьы асас ихәы ҵәахын. Аӡә дааиргьы, лнапы рҟәыҷуа дыҩналаӡомызт, ма кәтык лшьуан, ма акы ҟалҵон, лара, абас саб дыҟамкәан асас дахь дылзааир, аџьма лшьуан, иааиз асас ацәа сзахых ҳәан днаган днадлыргылон. Лара ачеиџьыка бзиа лбон, илылан, Уи лара лышьҭахьҟантәи иаалгазар акәхап, иара сабгьы акрыфара, акрыжәра бзиа ибон, аҩы рацәаны иҭарҭәон, аџьықәреи рацәаны иҳауан. Иҟан убри аҩыза аамҭа аџьықәреи анҳамамызгьы ыҟан. Ианыҟамлоз ашықәс ыҟан, зны асы ҳԥырхагахон, ҳахьынхоз аҭыԥ цәгьала асы леиуан. Ҳа ҳахьынхоз амашьына знеиӡомызт азыҳәан, абыржәы ааигәоуп, убра иҭыҵны. Нас уаҟа сан даара аџьабаа лбеит, нас анхара ҟарҵеит, ирылшоз ҟарҵеит, аҩны хыхь-ԥшьҿык аман, ҵаҟа ҩ-ҿык ҟаҵаны, абаатәы кухня ҳәа ишрымаз, сашьеиҳабгьы дыӡахҩын сан леиԥш. Инап иазымдыруаз ҳәа егьыҟаӡамызт. Убри 15 метра ицоз, нас, ҳара ҳахь уажәы арахь иалаҳцәажәозар, аказарма ҟаиҵеит. Нас уаҟагьы ҩ-ҿык акухня ҳәа иҳаман, аӡә дахьааиуаз, аӡә дахьнеиуаз, нас акухня лыкруурҭа, лыфатә ҟаҵарҭа ҳәаны, аӡәы есрангьы лыхәда иқәыргылан иаалгон, жәларакгьы ҳамкәабакәан ҳашьҭалҵомызт. Цәгьала дыԥҳәыс еиҿкаан. Аԥсуаа рымаҭәа рышәҵашьа, рыхныҟәгашьа, реиҿкаашьа даара ибзианы. Аамҭала сара зны ҳәаанырцәҟа сцалон, саалон. Румыниа уахысны уцоит аҩада, аха убра агородок ыҟан, аурысцәа иртәыз авоенни гылан. Нас ҳаргьы ҳцеит автобуск азна, аха сара уажә убрахь сымцар схы сызныҟәымго сыҟамызт, аха абри ицан иааз Бухарест иҟаз, ианыз ҳәа абас ирҳәон, нас ахәыҷқәа рҩыџьагьы арахь сҭаацәа рахь иаасышьҭит, сара нас ицоз срыцны сцеит. Ҭиҭқәакгьы ҳгеит, нас зегьы иргоз саргьы изгеит. Сара снапала изӡахыз ауп изгаз. Сара иара уажәыгь иҟасҵоит, аԥсшьацәа иргоит, иаархәоит, мпахьшьы арулонла ишыҟоу метражнан иаасхәоит, ианаасхәалак сара исҭаху сахьак анысҵоит, ма Аԥсны ҳанысҵоит, ма абри Аԥсны ҳаныҟаз иааҳгеит ҳәан ианахәаԥшлак, сҭыԥ ргәалашәо, ма ҳамҭас ирысҭоит, ма исҭиуеит, ма калсхуеит. Абас еиԥш са снапала иҟасҵақәоз згеит. Изгеит, аха абарҭ аҳәса мҽышак аҽны убри агородок анҳахәнеит, абри Риҵа уажәы Аԥсны иадукылартә иҟоуп ҳахьыхәноз. Убыс еиԥш иахьыҟаз аҭыԥан ҳнаргеит. Иааиуаз зегьы убыс илаҳәан, ажәытә ҳара ҳҟын абраҟа аҳәса иршәырҵоз амаҭәақәа ирхашҭхьоу, абарҭ афасон ауп иршәыз. Рыхцәқәа ԥаны рхы иакәыршан зегьы. Абри рыхцәыҵәҟьа ҳара Аԥснынтәи иҳашьҭызшәа абас акәын ишеилаҳәаз зегьы. Ԥҳәыск лҳәеит, бара ари игылоу бымҭиӡои, бызҿу закәи, бсахьаҭыхыҩха бтәома лҳәан. Абанҭ рыхцәы, исҳәеит, абанҭ иршәқәои амаҭәақәа ҭысхит, ари аҩыза ҳа ҳҟны аӡәгьы ишәӡам, сҳәеит. Аԥара ду исырҳаз аматериал аазгеит. Абни ӡыхны ирыласҵарц сҭаххеит, исӡахит. Анкьа аԥсуара даҭугар, аԥсуа ԥҳәыс даҭугар лхы шымҩаԥылгоз еиԥш, абанҭ убра рхымҩаԥгашьа ыҟан. Ауаҩы илымшо ҳәа егьыҟаӡам. Ҳара ҳаԥсуара, аԥсуа исыздыруам ажәа имҳәароуп. Аԥсуа иҩнаҭа иааӡаз уаҩԥсы исыздыруам ҳәа имҳәароуп. Ҳанацәа иҟарҵоз ҳбеит, ҳабацәа иҟарҵоз ҳбеит, агәылара ҳнеит, ҳааит, ҳҭынхацәа рҟны ҳахьнеиз иҟарҵоз ҳбеит. Уажәы исҳәозар, сара сабду игәара Ҷлоу убыс игәхьааган сыԥсуеит, ҳазегьы аныҟәашьа ахьаҳҵаз уброуп. Ҳан дхәыҷыҭран, хаҵа имцацыз еиҳәшьа длыман. Усҟан убыс ҳәа иҟан, ажьа ҳара ҳныҳәан, ҳазегьы ҳабду игәараан. Ӡысык, ӡысык ҳаман ҳцаны убра ҳаншьа игәараҟны ҳныҳәоуп. Иаб игәараҭа каимыжьроуп, иаб игәараҭа ыҟазароуп, алҩаҵә есрангьы иҩеилароуп. Ахәыҷқәа уажәы, аҿар игылоу ахәыҷқәа, абри шьышь нани ашәа, абри амшын ҳәа абас ирҳәо ашәа ззырҳәода, ахәыҷы дызусҭада иззырҳәо ҳәа ахәыҷқәа нҵаауа ыҟоуп, ахәыҷы интерес имоуп, убри еидкыланы издырӡом. Ацынҵәарах сывнучкацәеи сывнукцәеи ртәаны сыҷкәынцәа, убри ахы наркны аҵыхәа аҟынӡа сырзаԥхьеит, агәыбылра адсыркит, изыхҟьаз еилыркааит. Сыҷкәын еиҳабы исторически дҭан, шәҟәыс имам акы ыҟам, убри, мама, иҳәеит, сара урысшәала сыԥшааит, ашәҟәы сымоуп ҳәа. Аԥсуара бзиа ибоит. Уажәы дкәашаҩын иара, Аламыс далан ахәыҷы, иара уа Пицундатәи ирацәаны аҳәаанырцәҟа иргахьан, иааргахьан, егьихьан, аха иаб даныԥсы нахыс ахәыҷы дкәашаӡом. Абыржәы аԥсуа маҭәа сзыбӡахыроуп, сан ҳансикит. Убри исымоуп ҟаҵатәыс. Уи аԥсуараӡам ҳәа иҳәалоит иара зны-зынла. Убри ажәа аниҿыҵҟьалак, сара сгәы убриаҟара иазҳауеит, акгьы сахьхәны сыҟаӡам, сахьнанагаз зегьы абри аԥсуара аганахьала. Анацәеи абацәеи, андуцәеи абдуцәеи ҳалымшо егьыҟаӡам, ҳхәыҷқәа ирылаҳааӡаша рацәоуп. Иҵоу ҳәа издызымкылаз, уи иҭахым ҳҳәап, аха издызкылаз азын иудыруа ирба, ирҳа. Сара ирзеиӷьасшьоит убри аҩыза аҭаацәара рацәа зегьы рҟынтә, ахәыҷы мыцхәы дыҟаӡам, ахәыҷы дгәырӷьагоуп, дгәеизырҳагоуп, ахәыҷи дареи еибааӡоит. Ан лхы данақәиҭыртә уаҟоуп, абгьы ус ианимам ыҟоуп, дара рус, дара адәахьы аҭыҵра, убриоуп дара рус, ахәыҷқәа дара-дара шьҭибахуан, дара-дара еибааӡон. Сыԥшәма даныԥсуаз, аҷкәын еиҳабы ашкол далгон. Аиҵбы 13 шықәса ихыҵуан, ршьапы иқәсыргылеит, аха даргьы рыхшара, иҵегьы ирымазаргьы сҭахуп, аха нас аӡәы хҩык имоуп, аӡәы ҷкәынак димоуп. Аха дара-дара еибааӡоит ахәыҷқәа. Убыс еиԥш имаашьароуп. Аӡә дсызхоит ҳәа итәоу ыҟоуп. Аӡәы ҵәҩанк ала акгьы узыҟаҵаӡом. Азыҳәан аԥсуаа иҳацлароуп, иҟалароуп. Уажәы ацхыраарақәа ыҟоуп, уажәы зегьы ыҟоуп, акгьы аныҟаӡамыз имшәаӡакәан, гәарҭак ахшара рыман ирааӡеит. Аԥсны азыноуп аҵеи дзырааӡо, уажәы изқәылазгьы аӡӷаб диргьы ихысуеит, ԥыхьа аҷкәын изын акәын изхысуаз, аҷкәын аӡӷаб ҳаныҟаӡам, ианылҭахха аӡӷаб аҷкәын даниаҩсуа ыҟоуп. Азыҳәан Аԥсны рнапы акәдыршароуп. Иҭырц, иԥхарц азыҳәан аҿар гылароуп. Аҿар аҳәса аазымгац, аҳәса ааргароуп. Иззыԥшыда? Ҳаԥсны аҩыза ыҟаӡам, ҳшыҟазаалакгьы ҳара-ҳара ҳаихаҵгылоит. Убри каҳныжьроуп. Ҳхы ҳҩахаат, ҳаихаҵгылаат, иҳамаз ҳмырӡып. Ҳара ҳхаан асас, аҭаацәара ду иалҵыз, 10-ҩык аишьцәа раҳәшьазаҵә Ҵылкиа Роза Кәытат-иԥҳа, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.